Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammod Faruk. Aziya onorár muúntu diyán ekkán hotá loiyóre de asé házir óiyi. Alhamdulillah, añárár báiyain onorá bekkún de asé fúniba buli añí acá edde ummid gorómor, alhamdulillah. Allah taalar bicí bicí cúkuriya, yar baade asé onorár bicí bicí cúkuriya. Hás gorí de asé añí onorár muúntu diyán tinnán bídiyo ainní. Toi e bídiyogún de asé onorá só, hoókka de asé boáis ainní, boáisin de asé age fúno, fúni baade de asé e bídiyogín onorá sai faribá. Hondilla hálot soledde ei Romzanor mazé keén keén gorí añárár maa bóinainde ki ki háiyore ruza dóredde ar ki ki háiyore de asé eftar gorédde, onorá de asé bekkúne sai faribá. Toi añí hoitá saiyúm de añár torfóttu, añárár zedún niki báiyain asé, añár bídiyo ókkol sodde báiyain, koment goródde báiyain ókkol, bicí bicí cúkuriya, alhamdulillah. Añár Facebook page ó yiáñt aiyér, eçé lot faiba. Tarfore de asé YouTube channel sodde báiyain, no sodde óile e channel ibár mazé golo, subscribe gorí rakó, hámica faiba. Ér bídiyo ókkol asé, onorá hín de asé só. Toi añí siríf añár koumoré, añár maa bóinaindóre, añár zedún niki dec bidecór mazé asé de báiyaindóre añí yián hoitá saiyúm de, 12 macór mazé ekkán mac, yián óilde Romzan mac. Toi Romzan macór mazé sódka háirot hodin, fítara zakat hodin, incáallah hámica diya foré. Toi haré diya forér, hone loibar laikká, haré dibar laikká, yián de asé onorá tuai feçai gorí sai faribá. Ar zodi tuai feçai no faródde óileyo, añár eçé bídiyor mazé, hár uggúa bídiyor mazé eçé nombor táke, nombor loiyóre onorá kol goríyore ki goríba? Ítarattú zasai goríba, gorib manúic honnúa asé de, honnúa gorib de, honnúa gorib no de, eçé bídiyo sailé hoi faribá. Haré modot gorá forér, haré modot gorá no forér, yián de asé onorá sailé mottor buzí zai faribá. Buijjó né ziya? Ar de asé hondilla afzol de e mac ibár mazé, e Romzan mac ibár mazé, endilla goríyore saájjo modot goillé, eftar goráile, endilla seheri hábaile, ruzadar hábaile, hondilla afzol de, Allah taala endilla borkoitta mac ibár mazé, zendilla borkoitta mac hoiyé, endilla goríyore neki suwab ókkol hámai fare de. Buijjó né ziya? Toi añí hoitá saiyúm de, Allaye añáráre mouka honó barbar no dibó, ek mottó de de. Toi e macór mazé ze honó uggúa báiyainde ze zettóran fare ettóran saájjo modot goríba buli mui de asé acá edde ummid gorómor. Bad baki hotá bicí ói zargói, onorá boáisin fúno, ar de asé lasot bídiyogín saiyó. Buijjó né ziya? Ar zodi añár channel or mazé noiya uggúa manúic aiccé de óile subscribe gorí rakó, bell icon uggúa zibá asé, híba sibi diyó, añí zehón bídiyo tuliyum, tehón onorár muúntu notification show óibo, onorá híntu zaiyóre sai faribá. Añár Facebook page onorá eçé dehóddiya, híba de asé ki gorí faribá, híbaré follow gorí faribá, híbattu zaiyóre bídiyo sai faribá. Follow no goró de óile follow goró. Ar zodi Instagram ottu zodi añálla hotá hoitó mone hoó hoilé, Facebook or Messenger ottu hotá hoitó mone hoó hoilé, incáallah hotá hoi faribá. Añí onorár loi hotá hoibálla toiyar así, incáallah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añára bekkún de asé bídiyogín kúli kúli sai na. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onoráttu Guram ke fut diya giyé, yían torjuma gorí buzái diya dara. Zen gurubor kanun kélaf no dikkán. Ere lekké de, tuáñra Romzanor ahéri 10 tarikor mazé tinnán kam ehtemamor sáte gorí faribálla kéyal goríba. Ere bútore ekkán óilde fottí rati ehóde uggúa uggúa tiañ sodka goríba ahéri 10 tarik ruzar Romzan córifor. Kiyólla zodi uggúa tiañ sodka goijjó de híba zodi ahéri 10 tarikor mazé Lailatul Kodor raitor mazé zodi foijjé de óile, tóile tiañ híba eddúr faidar mazé loi zaibó de, hóde 48 bosór tui sodka háirat goijjó de dikká héndilla sóob faiba. Ekkán. Dusra nomboror mazé tui fottí ratiya dui rakát nofol nomaz foribálla kucíc goríba. Zodi Lailatul Kodor zodi faiyé de óile, dui rakát nofol nomaz íba goiya 48 bosór tui fottí din dui rakát dóre nofol nomaz foijjó de sóob faiba. Tin nombor, tui fottí ratiya, ahéri 10 tarikor fottí ratiya tinbar Suratul Ikhlas hóde Kul Huwallahu Córif fori edde, tuñí hótom goríba engor diya. Kul huwallahu tin bar foríba engor de. Baiththá fathar mazé. Kiyólla? Zodi kul huwallahu tin bar foijjó de íba zodi ahér 10 tarikor mazé honó rait zodi Lailatul Kodor raitor mazé faiyé de óile, tóile tuñí foittó din 48 bosór Sura Ikhlas tin bar dóri fori ek hótom Kuran foijjó de hídun 48 bosóror ebadotor sóab tuñí faiba. Yián kote zadde Haram Corif Imam sáb, zibá kutu dekór, Saudi aicé. Tóile Romzanor ahéri 10 tarikor mazé ei tinnán amol zeddúr fare eddúr gorí faribólla kéyal goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Generation of Busidong group or bái, keén asó? Gom tom asó? Te hás gorí añí onorar bái Jubair bái, te añáre Rana Jubair bái sinó, Zafar bái sinó, te group or mazé hár time añáre hábar gorí tullí, te añí ottú tokriban tinnán video tullí, iín óilde añár vlog-ot. Te beca beci duk fadde hotá añí sogor dekí, kintu onora itarare zodi sai, kessú tara óile sahajjo modot gorí faijjó de óile beca beci sóab óibo. Toi tara beci hosto far óile, beci hosto far óile, beci hosto far tara. Añár vlog-or mazé. Toi onorattú zodi kessú sahajjo modot deya fore de óile añár loi contact goille tarare lok faiba. Óde óde iín añár vlog-or mazé táke de. Toi aijja dekí de sair gor uzu óiye de tara nun faní diyóre iftari gorér de. Añár vlog-or mazé dekí de. Nun faní di iftari gorér de. Toi onorattú zodi giya kessú sahajjo modot goittó mone óile añí uggwá lombor diyum, onora lombor iman mazé contact goille, mane ki añáre lok faiba, ar WhatsApp ibát lok faiba añáre. Toi noile itarare óile zetún mare johazuk goittó só, etún mare johazuk gorí fare. Beci óile beci hoca itara. Toi añí onorar bái Jubair. Toi o bái, héilla maincóre zodi modot goródde óile, mane ki Allar ekkán kúdar mosót banai diye, mane dile sóab óibo onora. Toi añár vlog-or mazé iín itara beci duk far óile beci duk far, beci hoca. Toi onora zodi kessú modot gorí faródde óile, sahajjo modot gorí faródde óile, añí entú lamattú mane telephone lombor diyé, toi onora ibá contact goille, mane ki, mane johazuk, tarare añár lombor ibár mazé johazuk goille fariba, baade añí ar gotúl miyat johazuk goille fariba. Toi tarfore tarare onorattú zetún mare lagodde óile etún mare añí onorare tarare johazuk gorí fariba. Beci óile beci hoca, tara duk fadde. Toi aijja héilla maincóre zodi giya, onora zodi kessú sahajjo modot goródde óile beci beci sóab óibo, añí nize sóge dekí de. Añí onorar bái Jubair, añáre beci maincé sine de, ere bútore onora ekka gorí, mane añí tuli de video bina ekka gorí sai, onora beci óile beci hoca. Iftari háni fare de, sair gor uzu óiye de, nun faní de añí sogor dekí de, hotá añí dekí añáttu fet furi, rahámot gami añí, héilla gorí añí video bina tuli de. Ar bad de de duk fadde tara halot. Hás gorí añí lombor tuli di, boille añár lombor. Tarfore itarare loi johazuk goittó mone óile añár lombor iyót call goille johazuk gorí fariba. Tarfore itara táke de Kutupalong Camp 2 DFO C block. Itara táke de. Toi hás gorí, toi onora lombor ibá mare contact goille itara lok faiba. Assalamu alaikum, Busidong group or báiyain. Mui ekkán onora hotá hoór de, mui Kumirkhalir bura manúic. Foóñitta ruza háiyon de bana, nun di faní di, iftari no fam de, ehón ere faní indi hái roiyum de bazi ókkol, more ekka bála gorí tuáñra só, more ekka modot goijjó bazi ókkol. Allar Rosul bazi kessú hóraf zagat diya buli modot gorí bare ar no tuáñra madda hoti bori ar nati loi. Ar uggwá de górot asé, ami eta dine bar modde. Ó Busidong báiyain, group or manúic, tuáñrare salam alaikum hoi, dana modde bazi ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sair gor uzu óiye de añár kiyamot zargói. Ruza háite, horé bazar, horé sazar, baf ma tío nai. Duwá bóin asé, baf ma yó bura, ar uggwá hoicca asé. Ítara baf ma yó honó sai no fare. Añár laáno to bóin no dóro bái, tuáñra háraf zahat dile tuáñra endilla añárar uzu saiyóre diba diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullah, group or báiyain, onorare hoóidde añára beci dukkót, añáttu tinnúa fua loiyóre beci hoctó zargói, añár uggwá bái nai, honó beça bái nai, beça bái Bormar mazé military mari félaiye. Honó ehón ekkán maincé háde añárattú farani magi. Ehón ekkán kessú de, kessú nai de, ekkán fuaindóre hoór sulai dibálla tiañ foicá nai de, ehón Id forikká aiyér. Añárattún fuaindó ehón hoór magilé añára hoór di no farir. Añáttu ehón uggwá lakór bái nai, ehón uggwá lakór baf nai, baf uggwá mori giyói Bormat. Maa uggwá asé, maa uggwá beci hoctó far. Añí fua tinnúare beci hoctó far, fuaindóre hána tána kessú di no farir. Nuna faníye beci hoctó faiyí. Sair gor ruza háiye de beci hoctó faiyí nuna faníye. Eki maincé iftari gorí de kini iftari no far háibolla. Onorare kessú modot goille añárare kessú beci bála óibo, ekkán mosóit bani ekkán beci sóab óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum. Busidongor group or fuaindóre hoó zadde, ó bazi ókkol, tuáñra na bái ainno hoiyum, añí tuáñrar maa boiccá manúic. Ó bazi, añí sair gor fañs fua loiyóre beci duk faidde, zar fain loi, te añí beci duk gorí ruza dóijji de. Te tuáñra zodi añáráre ke sis sari di faile Allar hañsé beci sóab óibo. Mobail ola fua ibár nam Zubaira, fua ibáre dile añára faiyum. Fua ibáye añáráre ehón dola gorí dito hoilé dola gorí dibo, bazi ókkol, yián tuáñrattú dhoóñr sóab óibo.